Early intervention program hemi program we mi bin talem bifo we hemi fokas long ol pikinini wetem disabiliti. So aim blong program hemi blong yumi karem ol pikinini kam, yumi wok wetem pikinini to help parents, blong helpem ol parents blong luk abiliti blong pikinini. Ol parents oli learn from each other. Wan peren bae i talem se, luk mi, mi stap mekem olsem. Yu save, yumi ol mama, plante taem, taem yu no karem raet sapot, yu no save mekem wan samting we bae yu filim se, o, mi stap helpem pikinini blong mi. Yu fil daonhated, yu feel that you cannot do anything. But as soon as yu stat harem ol narafala mama, o yu save se i gat ol narafala mama, hemi givim motivesen tu long yu. Smol boe blong mi taem hemi bon, hemi gat hydro, hemi bighed. Hed blong hemi bigwan. So mi bin fraet long ol man oli luk hem. Mi bin haedem hem fo 4 yias insaed long haos. Mi fidim hem insaed, swimim hem insaed, evriting insaed. Wan taem hemi bin sik, mi kasem long hospital, be mi fas long wan staf blong VSPD nao, hemi tekem mi tufala go antap long VSPD, i rejistarem bebi blong mi. At that time, taem mi go insaed long VSPD ya, mi lukluk insaed long VSPD ya, mi jes rialaesem se bebi blong mi hemi gat ol fren, be mi, mi ting daon long hem, mi no save se hemi gat fren. Be wans we mi kasem long VSPD, mi jes luk se bebe blong mi hemi gat fren, hemi gat raet. Tru long VSPD bebi blong mi save samting, bebi blong mi save ABC kasem Z. Early intervention program hemi olsem givim opotuniti blong yumi transitim pikinini go insaed long kindergarten. Yumi save talem peren i kam blong luk se, oke, pikinini blong mi save go long skul. And yumi wantem hemia nao, yumi wantem luk se children with disability are also in schools. There is one boy named Samuel. Samuel hemi bon wetem wan deformity long wan leg blong hem. Taem Max hemi askem se, be why nao smol boe blong yu i no stap long skul? Afta hemi talem se, be yu luk hemi olsem. Afta Max hemi se, hemi olsem wanem? Se, be yu luk i olsem. 40 year anniversary blong Vanuatu, oli askem mi blong mi aedentifaem wan pikinini we bae hemi toktok antap long stej long Children's Day. Samuel was identified by the field officers. Afta mitufala i stanap wetem Samuel, long taem ya, mifala i stanap nao blong sapotem hem, blong hemi no fraet. Be as we were up on the stage, mi whisper long Samuel se, Samuel, what do you want to be when you grow up? Hemi se, mi wantem wan dokta. Afta mi talem se, o, mi wantem se bae taem mi olfala mi go long hospital, be yu nao yu stap long, yu dokta long taem ya. And we laugh about it. Be yu no luk Samuel long wanem mami blong hem hemi luk hem long taem we field officer oli visitim hem. Mami blong hem hemi very supportive nao long journey blong Samuel. He is very bright. Hop blong mi, mi stap pray for that day that I will see Samuel achieving his dreams.